Unos jóvenes escucharon un maullido que venía de debajo de la tierra. Con su teléfono miraron en la alcantarilla y descubrieron a un pequeño gatito perdido que pedía ayuda con su dulce voz. Los chicos levantaron la pesada losa y sacaron de ella una pequeña y peluda criatura. Amigo, si no te cuesta nada, por favor suscríbete al canal. Decidieron bañar al gatito con cuidado, quitándole la suciedad y el polvo de la calle. Después pensaron en buscarle una mamá que lo cuidara. Lo llevaron a una gata con un gran instinto maternal, conocida por aceptar a todos los pequeños. Ella siempre los recibe con cariño, los lame, los abraza y los alimenta con su propia leche. Muchas gracias si ya lo hiciste. Seguiré buscando videos interesantes para ti.